Halo guys, kembali lagi bersama gua Gripro. Video gua lah ya adalah Rahmat. Oke, bukan ini anjir, mana ini? Oke, langsung kali ini gua akan tutorial cara membuat pedang petir ya. Oke, itu cara itu kalian ambil anjir bukannya salah. Nah, kalian tulis give tulis home guys, kalian tulis aja ya di sini. Nah, ini ada bacaan. Nah, terus kalian bikin blok, oke? Dan kalian seperti ini dan kalian bisa mendapatkan komen bloknya ya. Oke, langkah selanjutnya kalian taruh komen blok di mana saja. Langkah kedua, langkah ketiga maksudnya, kalian tulis ini ya, nah ini cute, benar ya, tipe setelah handphone kan anjir, tipe ya benar anjir, bukan guys, bukan tipe tapi ini itu kalian ini terus ya di sini juga ada sampai aja ini ya kan. Terus kalau orang ke sini ada ini, terus ini ya tipe, nah ini type sama dengan item ya, turutin ya, ini bukan tutorial, astaga aku salah nah ini terus dah, jadi kalian execute gua ini apa itu sama dengan item terus kalian tulis gelombang oke benar. Terus spasi kan tanda ini kan terus lightning bolt. Oke, udah selesai ini ya dia. Repeat L1 active way. Oke, repeat L1 active. Oke, nah kalian bisa lihat sini. Nah, kalau ada kayak gini berarti kalian berhasil. Kalau error kalian tidak berhasil. Nah, ini kalau bacaan no target match selector, susah banget. Oke, ini pedang apa saja mode saja. Nah, terus kalian entah mau ke ayam atau mau kemana, ini kalian mau ke sini. Guys, seperti itu guys. Anjir bisa kali. Bentar. Anjir. Masa gitu. Rumah anjir, rumahnya. Bisa diem enggak? Nah, ada. Nah, bisa diem enggak ya? Aku tampol. Nah, aku tampol lagi. Pakai ini kan. Ini harus satu
Ini musuhnya tuh harus karat biar api itu muncul. Biar yang muncul gitu, bukan listrik yang muncul. Nah, ini ya, turutin efek add to. Nah, kalian tulis strength. Nah, T rank GTH jalan GTA. Nah ini, nah F ini efek add plus rank, oke. Terus bentar ya, benar. Terus kalian tulis sampai 8 1. Nah ini satu yang gak usah dihitung. Nah nolnya aja itu sampai 8 1 2 3 4 5 6 7. Nah sampai sini itu 8 lah, kelima. Kalian tulis 255. Oke, kalau kalian tulis yang semuanya nggak bisa, dan kalian mendapatkan efek damage-nya 255 dan waktunya tak terbatas. Ya walaupun terbatas. Oke, kalian coba aja ya ke ini mungkin. Nah langsung mati guys. Ya gemma ya. Bukan lagi jadi anjir. Ini. Mana kau? Oke. Selain ini, nih kita matiin dulu anjir. Basic. Campur aktif. Oke. What? Masih hidup anjir. Coba. Masih hidup mungkin ya, gobloknya. Oh enggak. Gua kira masih hidup. Ini volumenya tetap besar anjir. Masuk nih. Anggur nih. Udah malah. Wah, ini kecilin aja. Kacau. Nah, ini komen blok kedua dan ini yang terakhir. Kalian tuh nembak arrow tuh kalian tuh ke teleport gitu ya. Oke, kalian ambil komen blok tadi yang buang, terus kalian taruh komen blok ini saja dan klik ini dan kalian tulis TP Apple, terus add lagi ya, tunggu aja. Dikelang apa enggak aja, nggak tahu juga. Ini dikelang atau enggak gue tahu juga, gue nulis di catatannya tuh. Oke, ini tipe cek ini ya. Astaga, apa tipe sama dengan baru astaga arrow. Oke, kalau nggak berhasil ya udah, bukan salah gua ya. Terus tanda kurung, kalian terus repeat always aktif, bukan always aktif ya, always aktif. Terus kalian ambil panel, bentar kita lihat. Kecil. Nah, hasil gak kelang ya. F sama F ini udah mati. Ini berhasil. Nah, ini warna mana ya? Nah, kalian tuh harus juga sama komen bloknya gitu. Nah, sering gue sini. Nah, kita report gitu. Ntar kali ini kamen mode.
Nih, kalau ingin ngilangin tulisan kayak gini ya, kalian tuh harus slash game rule, ini ada bacanya, terus komen block output. Oke, komen block output kalian, terus kalian bentar ini anjir kan pas gitu. Nah, bukan pakai underscore ya. Tup. Nah, update itu false. Ketik report. Nah, anjir. Lah. Jen. Bejir, gua gak tahu ya. Ya udah. Ini gimana gitu kan? Bikin nge-lag ini. Nah, ini kalian tuh bikin nge-lag. Bejir, mana ngilanginnya? Woi. Mana ngilanginnya? Gua gak tahu juga ya. Ini udah komen block output kira. Sangat bisa. Ajaib ini. Woi, Mojang. Ya Mojang. Ya anak tuh gak ada lagi ya. Main komen blok aja. Nggak ada. Situ. Nyet. Diadel. Nyet. Situ. Der. Situ. Jer. Kalian jangan jauh-jauh ya. Nanti kalian jauh-jauh tuh. Nanti kalian udah kesini. Tuh. Gak berhasil gitu. Gak aktif lagi ya komen bloknya. Oke. Oke, mungkin sampai sini dulu ya video kali ini. Gua udah nunjukin 2 rahasia komen blok ya. Pertama pedang petir, kedua kita nyerang, kita kayak gini. Cik, bisa teleport tuh kan. Nah, jangan lupa kalian coba di rumah kalian ya. Ya gua nggak tahu kalian di rumah atau ke hotel ya. Gak mungkin kalian ke hotel. Gak mungkin ya kalian ke hotel. Atau ya kalian tunjuk ya sama teman kalian. Nah, jangan lupa like, comment, share ke teman kalian juga. Karena 1 like bikin aku semangat, oke? Untuk bikin video terus-terusan. Oke, video Minecraft-nya dan video lain-lain. Seperti gua akan menunjukkan mod gitu. Gua akan bagaimana cara mendownload Minecraft yang gratis. Oke. Ya kalau kalian belum ada Minecraft, nanti gua video lanjutnya gua akan bikin namanya itu cara download Minecraft ya. Minecraft asli tanpa bayar, no hoax, oke? Gua nggak bohong. Oke, sampai sini dulu video ini. And bye. Nenen, kumusih. Kurata.